Kita di Bali, Tin. Ya Bandara Bali. Ini di video, woi. Des lagi video. Mana? Ini ngapain potong sampah? Ya ampun. Isinya kasih warna banyak. Oh, Ya ampun. mana banyak. Aduh. Ada. Yasin bawa duit, akhirnya bawa yang berguna. Apa? Yasin bawa duit, Mami. Oi. 10.000. Cuma satu doang sih. Gak bisa beli apa-apa ya. Bawa tangan. Bawa Oh, jam itu tangan. kacamata, Justin, bukan tali, kacamata. Bawa Ini jam tangan ya, oke. Ini kacamata. Ini kacamata Justin. Nih, bagus kan? Ya, terima kasih. Hehehe. Inilah isi tas Justin. Iya. Tong sampah gede. Iya. Astaga. Nih. Nanti mami juga ada di video.